Gümnaasiumi ajal ei olnud mul aimugi, kelleks ma tulevikuks saada tahan. Teadsin vaid, et mulle meeldib reisida, ma ei suuda olla kontorirott ning et palk võiks olla korralik. Nüüd olen laevajuhtimise erialatudeng Eesti Mereakadeemias. See on täpselt see, mida ma lootsin. Mulle meeldib, et ained, mida õpin, on väga praktiilised. Kõige enam meeldib mulle muidugi simulaatori treeningul laeva juhtimist harjutada. Lisaks täidame vahiteenistust ja kanname uhkusega vormi. Meretraditsioonid on au sees ja kõik käib nagu päris laevas. Ja ka päris laeval saab ka. Teeme õppetöö käigus aasta jagu meresõidupraktikat. Mul ei ole kahtlust, kes minust tulevikus saab. Mul on kindel ja tasuv töö. Sõidan erinevatel meredel ja ookeanidel kuni kapteni auastmine välja. Ja kui ümber maakera on piisavalt ringe peale tehtud, jääda paikseks sadama kaptenina või laevandusettevõttes.